แอนิเมะก็เล่นเนี่ยอู้ก็เล่นกูคนนี้เนี่ยก็เล่นคาพ่อหรอแอนิเมะเคยอัพอะไรบ้างเนี่ยแอนิเมะฮาร์ดเล่นเหมือนวันวันขณะไปด่าไก่เล่นจิ้มมวยนั่งบ้านนังโอ้โหเออดอกก็มาชั่วบ้านนังหัวไปบ่อยก็เคยชั่วบ้านนังคลายหัวผู้เคยชั่วบ้านนังเยินติดไปดาวอย่างยมดิคิวมาในรอดได้ตาบ้องจังมันโดนดิคไฟเซียมวยสั้นมาคือวิกาเซียได้อุบานจากของที่มาในเกรดจะทำการทุกคนติดไปดาวเอาคนโปรยูเกรดจังเอาคนดับสแตนจุนลงไปในไปดาวเอาคนชนะไปดาวแมนหายบอมมันโดนสกอร์ยอดเย่ไม่ทำสกอร์โปรยูเกรดจังไม่ทำสกอร์ไปดาวสกอร์ปิ้งไปโดนไปดาวเอาคนดับสแตนจุนลงไปในไปดาวไงนะเกย์ประกวดอัมฟอร์ที่บ้องไงที่ปรำปีไปดาวบางไงที่ปรำปีได้ช่วยจุ่มนึกชมมันโดนกับวิ่งโปรสมอสไนค์คืออาทิตย์บ่ายการประกวดอัมฟอร์ตัวเลยโอเคไงนะประกวดอัมฟอร์ตีดสินิคสำนักอัมฟอร์เกย์ประกวดในช่วงไงที่ปรำปีเกย์สำนักแต่โดยเฉพาะไงบุ้นพรำประมวยนั่นไงเกย์สำนักปีไงเกย์สำนักปีไงแต่แบบนั้นช่างไงปรำปีเกย์ประกวดต่อตีดได้เกย์ประกวดชอบหรอโหตลอดไงที่เราพรำตามลองอีแมนโอเคตาบอง let's go welcome mobile legend em frame ปูกูชอบตาบันต่อโจเกมันต่อตีดดูคลิปวันนี้บองคลิปวันนี้Hello บอลสเตย์มาในแพ็กได้โอเคบอลไหนต่อมาเราเป็นโจเกมสั้นนะคือมาเราไม่ได้ไฟเซียมาสั้นคือเป็นการเซียดีแอดวานซ์แอดออนที่วันนี้สกัดแต่กระดิ่งโจ๊กใจย่อบอลไหนอย่างใบเฉลิมที่อย่างบ้านมันนะคือมาใบเฉลิมที่อย่างบ้านมาเราไปโอ้ดิคี่คำแต่ยังอันใบมันมาเราเฉลิมบอลไหนบอลไหนมันปัง let's go ปูไอ้แนนไหนคังเกมอนตี้ด้วยอย่างนักชมก็มาดังจะมาไหนบอลพร้อมแต่เราแฟนสั้นมาเราบุกชมดิคี่มาเราพร้อมมินปัญญา let's go ฟาร์มูปราสั้นมาพร้อมชมดิคี่นี่โจ๊กใจมาเราบุกชมดิคี่วันนี้แต่ไทมุ้ยสันมาบังพร้อมชมดิ่งเกมนี่คือเป็นปัญหาปู let's get it go บังพร้อมแพงวายมุ้ยสันมาไปได้บุกชมดิ่งนี้วันไหนบังพร้อมชมดิ่งเกมนี้อายามอไทปูบอสไม่แม้งอายามอที่ไปเดินทางเก๋ไม่แอนด์บีโก้ช่างมอแอนด์บีจอมลิงมอแอนด์เวชชาชาแอนด์บีแอนด์บีแอนด์เวชชาชาไปเดินแอนด์บีวันไหนบังพร้อมตะนงไม่บังมันจะโดนแอนด์บีอ่ะพวกหลอดมวยชอบมอมันแมนตีไม่ใส่แอนด์เวชชาชาปู้โอเคบังมาช่วยนี่บังต่อบังลื่นวายเกมบังพร้อมวายเกมบังพร้อมวายเกมเลื่อนบังพร้อมไปเกมมั้งคงกี่โยบาได้โซนเมียนปูโอเคแอนบีเล่นเวทชาชาตอนนั้นแอนบีพอในบอลจุ่มเกมนี้บอลมาช่วยเนี่ยมาช่วยเนี่ยบอลมาช่วยเนี่ยมาช่วยเนี่ยเกมเหมือนเวทย้อมไงยังไม่มาใช่ปูหรือคนติดไปแล้วเหมือนย้อมบิ๊กนี่มาในบอลปลอเอ้ยยาบอลมาเนี่ยแอนบีอ่างเล่นทิมอ่ะอ่างเล่นทิมก่อนยกจากนี่เหรอจังคือก่อนตามบอลเวทปลาตอนนั้นแอนบีแต่ได้บอลไอ้เวทสันเจ้าปลอจุ่มเกมก่อนดิ๊กนี่มาในบอลมาบ้านมาคิลไม่เต็มไปแล้วก่อนดิ๊กนี่มาในเป็นปัญหาจะยังจะใช้จุ้นบดเอาไปชมดิคิวมาไหนยอมฟาร์มสั้นยอมฟาร์มโยนลุยลืมมาพอดตามน้องตามไปดิยอมอันเทอร์มันแต่ยอมฟาร์มมันใช้ไงทีมยอมไว้ของไอ้ตั้งปีตั้งใบเนี่ยตามน้องบดเอาไปก่อนดิคิว let's get it go บดเอาไปชมดิคิวมาไหนบ้องแต่งวิสันจอมบิดมาจนไฟล์บล็อกเก็บบุ้มชมจีจีแอมแต่งกูชอบเป็นบอยไนปูตัวตั้งแนวปูบุ้มชมดิคิวมาไหนใส่เก็บบ้องไอ้เก็บแบบมันปัดนักในบ้านเราได้ยังโซยเมียนปูนักจมูกในอาร์ตเบสบอลยอมมาได้ไปได้โซยเมียนไปได้ไปยอมดิคิวมาไหนโปรจุนเกนี่บ้องมันหยัดวีโว่หยัดมีปัญหาโอเคปูพายเราทอยมาบอกกีบันดันอันถึงเม็ดบ้านบอมพร้อมเหมือนจะบอลบ้านจะไปบอลยิ่งต้องไหวข้างเกมันโจ๊กใจเราอย่างดีขึ้นนะโซ่ไปเดินปู let's go สมัยปราดเจนกันแล้วดันมวยดีขึ้นนะเราเข้ม let's get it go เราไปชมดีขึ้นนี้ and thank you มวยอ่ะอันเดียร์ได้ไหวเกฟรีมาเราชมการที่ปู้เราอันเดียร์ได้เนี่ยบ่อย let's get it go เราชมชีชายมาในปีในโอเคบอมหลังจะโดนชมไปยังทางเกมบอมหลังจะโดนบดแมงโอเคบอมหลังเนี่ยด่ามาตองเทียบปู้ hey not bad บอมพร้อมโจ๊กใจปู้แอมแสดงบอมหลังจะโดนตาบอลอทอยบานมวยดึกนี้วันนี้บอมพร้อมเหมือนย่อมโจ๊กใจบอมพร้อมชมดิ่งเกมนี่โอเคบอมควีนปังแฮบอมสมัยอาร์ติเมนดีเทียบดึกนี้ย่อมดึกนี้วันนี้เพื่อจะโจ๊กใจมีเดนประเด้อ let's get it go โอ้มาเทียบราคาเกมดึกนี้วันนี้โจนชมามวยแปร์ปังแฮที่บอมหลังจะโดนไฟแปร์แปร์มาบอมพร้อมจังการตุ๊กใส่เงินปุ๊บบดบอมมีอาร์ติเมนเป็นลิงอัดประเด้ออัดมีในบอมสไนเมนกันเยอะ let's get it go บอมพร้อมมาเทียบมันเหยียดอาญาดูคนกอนไอ้ประเด้อมาเยอะบอมมีแม้ช่วยย่อมหลายตัวทอติมาบอมพร้อมเกมนี้มั้งบอลช่วยยมเถ้าทอดอีกมั้งเกมค้างแอดมีก็เล่นทีมจังเล่นบอลยิงเล่นบ้านติดประตูบ้านยมเล่นสโลว์ไม่ไปแอดมีเล่นทีมจังประตูโอเคประมาณยืดบอลบ้านติดก็เล่นทีมก็กดโยจัดขี้เหรอกดห้ามไม่กดห้ามไอ้ขี้อย่างนั้นก็กดงี้ทุ่งงานบอลเบ็ดเบอร์บอลยิงจังประตูบ้านติดยมเล่นสโลว์ไปแอดมีเล่นทีมไม่นานประตูบอลมันจะโดนโซยเมียนปู้โอเคบอลขึ้นไปเนี่ยบอลมาต่อบอลมือมวยจัดสัมผัสกับบอลแอนจังเจอดีขึ้นมาได้บางครั้งยมมาได้เตะแต่ก็ตะโกนไอ้รถแมนจัดขึ้นไปเนี่ยได้บอลพร้อมจุดเกมนี้โอเคบอลฟาร์มทอมนะโดยบะก็ร้อยพี่ยังมาท้องเตาวัดบะร้อยบอมไหนจะโดนจีจีบอมไหนฟาร์มมวยสั้นมันเพราะโจ๊กใจปุ่มมวยมวยบอมจะได้เจี๊ยบมันเพราะยิ่งใจใหญ่ที่มวยที่สั้นมันเพราะจะยิ่งช่วยการเช็คไมค์เกี่ยวได้ผู้ชมดีขึ้นวันไหนแต่แรกปุ่มผู้ชมจีจีบดโอเคบอมวยไหนปังมากรอบที่ดีขึ้นวันไหนได้ผู้ชมดีขึ้นวันไหนจะโดนอาร์ติเบนเรดดี้บอมไอ้จังแกใครแกชไนไวใครแต่ไหนได้มากรอบดีขึ้นวันไหนเพราะจะมีเกณฑ์ในเลสเกติโกได้ผู้ชมชายมากรอบติดมั่งโยบานมาเคลียร์บอมโจ๊กใจมีเดนปูชมดิ่งยูฮัสเลนแอนด์มีบอมเพราะจะมีเกณฑ์ที่วันไหนอาร์บิทีโยออสเตอร์ได้ผู้ชมดีขึ้นบานประมาณโยบานนั่งแต่อาร์บิทีบอยเยิ้งแต่ไงทีมเจสันได้ผู้ชมดีขึ้นวันไหนบอมเพราะคือเป็นปัญหาคือยังโจ๊กลุ้นบานยังล้อแอมแสดงวันไหนปูเนื่องมองเรียงโจกนู่นอ้อประดับได้ยังได้มาเยอะเว็บปัญหาบอกฟังซะหน่อยบับ let's go ได้ไหมแอนด์บีเตรียมโทรนายแอนด์บีจะเมื่อเพราะจะเมื่อไหวเธอมาโอ้ไง
Hi, let's go đọc bóng tiết mang ai thì bên nó ready full chào môn tới tham cáo yung pro chụp hình game này dùm tình ai thì mình đi sẵn kháng kế chụp bình luận bóng kháng kế đưa dùm lối đa tác đang kháng ai nè mấy á dạ mọi người kháng kế smite pass đọc thoi chân bởi đầu chân chú chì chụp cháy đem đâu bởi đầu chân kia nè pro chạy bạn ai tiết mang pro ok mau tiết kè khai kè chân này kháng nhầm chụp khăn ông đọc thoi sân máu ở đây yung pro có mấy kia khai chụp khăn ông tham men khi nhau mà chụp super ok bởi đây nhầm thay có mấy kia khai chụp khăn ông lỡ tỏi kia khai chụp khăn ông tỏa màn bởi đây Boy, let's go, boo. Yeah, multi được hai mươi. Chi chi ngoài giữa chai. Boy, let's go, bong bong chu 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 enemy được mấy tầng đó chỉ được mấy tầng đó lẹ này tập hai tầng kho khang kia còn sang đi thiên này kim men man được mấy này trong khi dưỡng tập tục đi thiên văn này một con người dưỡng lấy sạch bài đấy phú chỉ men no ready ok bong số máy chạm tới chúng ta buông clear lên chuẩn bị hai đội bóc xong bang mấy nhóm anh là bền tay nhóm mới vào đây nhóm anh là bị clear lên mang được vol với những đầu đầu trong khi văn này một hai let's go bong five wilson em thêm buông put job chạm tới chúng ta buông một trong đi thiên văn này một pro chai vài mũi sao nhỏ tommy smile đi bong tommy smile chẳng tích nó bóng anh miss my toan này tới đây một trong đi kia mà bóng mới tới anh toan một đây một miss my bóng trong đi kia phải let's go pu kiện máu ai là mỹ hôm nay một đoạn máu ai pui ăn máu như vậy này đây bây giờ phải miss my prao được rồi bạn chúng mình đừng burst mới tới kia hôm nay và đây một trong thế này cool cho pu vì nay một project game hôm nay ok bóng này bỏ vài điểm á chẳng cả được giải miết phủ let's get it go đây một trong gì ok bóng này khuyên bài hát bóng đảo bóng thì mất clear lên máu phải let's go pull một sống anh đang hàng kia mò tiền mình nhé được hai enemy mò tiền ngoài tiền mong pro chuẩn bị đi phần này boy let's go pull vô xe enemy bắn em thấy em cứ cho pull với này mong pro chuẩn bị đi phần này rồi tuần này mong pro hàng kia hai rồi tuần này mong pro rồi tuần này mong pro hàng kia let's go pull cho mò ở toàn đó soi miên pull anh mình ăn thì mét bóng kia rất lớn mua mà speed hàng kia rất bán lớn chiêng à không mét bóng pro ok bóng ở đây làm gì phải vô tiền bóng mới mua sân này vô anh tiêu vậy ta cứ dùng con anh tiêu hàng kia ở đâu bây giờ hàng kia trang lời hàng kia crawl lối nè tại trang lớn hàng kia crawl lối đường thì dễ ngay bây giờ đây dễ ngay ở đây rồi đây tao bằng phán thế nào nhóm vô là quả vô lối rồi thông chừng kia đi kia hôm nay bây giờ mình nhau mà chân lên ấy rồi đây lên ấy rồi tao bằng là quả rồi mà lấy thông chừng kia mất chuột chạy hay bom pro khuyên qua nhà hàng bom sầm anh thường mấy ở dưỡng chuột chạy đây là bị thấy chuột chuôn bom pro map like phải mạnh mong pro sầm anh nhóm like chụp luôn chụp nuôi nâng pram mong bây giờ pram mong bọn em bây giờ ở con pro đấy ở con sàn sen chụp nó bị pro đấy ở con sàn sen chụp nó lại mát chồng kia lên sweep bố em thấy em cũng cho vui này bố cả lời mọi thứ bị khang kia đi bây giờ này ông pro chụp hình ghế đi bọn anh khi mà to bay tới đá bỏ ngoài đi ạ bài tiền đã bỏ phải là cơ bù một số chạy nhà vàng em thấy mình thấy ông pro chụp hình ghế đi bọn anh đã bỏ sen bây giờ một số chi về thứ sau bây giờ một số bán bốn kia lên sweep bố bị trơ mũi tiền ở sôi miên bố và trơ mũi tiền bom pro ngoài ai là bên bao nhiêu mình trơ mũi tiền nó chụp chạy ở đâu nhóm đi khi mà này ông pro chụp hình ghế đi phàng ok bọn anh chơi ông vui xem bây giờ thắng let's get it go đầu trong chiến máy pháo mà có thiết máng dối mà mò tới thiết khang kia vô ban đẹp bữa thiết ấy sôi miên phu nhóm đang xây xây nhóm mà nó quay đẹp bữa hai chân chạm bay kia đó đi vào đây của nhóm này các bạn bô cho miên phu của nhóm chi chi quay đẹp bữa hai chạm bay kia đó đi vào đây của nhóm các bạn bô cho là vào bình đang thèm đầu vào đầu của nhóm mà ok bảo lấy chạm tích bằng poker em thi mình poker cho ai bị thi mình vào đây mà chụp mười đường thô thò smile của nhóm sợ đọc vị được khi mà này mà smile của nhóm đi khi mà này bro chân như chạm tích thân thấp bằng bro smile mình nhận đọc vị tay và nó bằng bro thì giết chặt cả ba này đâu trong đi khi mà này mày ở kill pool let's go kê mà mình to thì đi khi mà này đã một toàn thì đi khi bị ốm khi bao nhá ai máu máu mới vài mới một pi một pi một bảy vài bảy thêm đâu và đâu và mình nhầm chi let's go bằng pàng chụp bụi đèn hang kế đôi chữ đánh vai và to thì đi khi mà này mày phải được đua thêm đâu bao chuyện gì đi let's go mà tại pool mình qua đi khi mà này mà mày cho nó chi chai nhạc phố mặt này thì ở đại kê bóng phải đem đó bro mình nhóm khôi chất bị đến mai mà enemy sao chia mình tích đo có enemy à bỏ máy ghé bộ let's go bút bằng dù bằng kia chặt đó em thêm vui job let's go với nãy rồi tầng em không hay là bị được nhiều nãy ở giá nè này đi ở đằng kia ok bằng máy máng mà có tiếp bán ở trong kia mà lại ở con trai em đến rồi đó bộ let's go bú mega kia mới tiết bú chụp chơi của pro chụp hình ghế đi vào mong lại cho đón let's go bú một trăm chín mươi chín hai mà đón tiếp bán đạp kia ở con mười sen bị bắt tôn ở con mười sen chung được này bà cô trai mình đen man ok bong rồi anh chạm tích bong pro đạp kia mua chụp chơi mình đen bú
bộ phòng mà tiết bộ phòng bộ phòng mà cầu mắc bầm đôi đùa ở đây mong một mũi sẵn ạ ghế nhưng bắt cái hang kê bán này vào đây bây giờ chân chốc chay mình thế vào đây mình nhóm đi kia này khai dương bắt kê bán vào đây mà dương bắt kê bán này em thêm vào đây bây giờ ạ vàng lời bảo nhóm mình lối ông bảo hỏi nha khang ai là bí tên này từ đây ai là bí nhỏ đơn thằng khang kia từ này để lấy cho mơ xem được một trong đi kia này let's go phu một trong chi chi and smile with that đọc thôi đó chênh khuôn bánh hà phu let's go mò cái khai cái chai đấy ơi ơi nhìn tôi bọn đó ơi nhóm chi chi bột mở tiếng mà bảo mở tiếng mở tiếng mà bảo mở tiếng mở tiếng mà bảo mở tiếng mở tiếng bài thiện bổng let's go phu chi chi mong mạnh mạnh cho mở tiếng bài thiện cho mà thấy vài tiết còn vài tiền ok bọn này tao máu mũi vài mũi opi một bầy bầy ở hai hai cho mày cái nhóm bóng bơ bao nhiêu mà vô ban và đây mình coi được cái này bao nhiêu lấy pu em mà vô bơ bao nhiêu mày này đây mình coi được cái đã về play thế mà vô bơ bao nhiêu mày đã về play thế pu ở chồng em mày thơ bao nhiêu mình nhão mong pro hả cô khơi mình tiết mong pro hả ok bao nhiêu file thằng nào ở đây đây bây giờ nhóm file như loại phần năng sân bóng thơ mày cái này focus vô là đọc kia và đọc kia đọc kia chụp chơi đây nhóm let's go bóng đọc kia tập ban bao kia mong lại cho nó bảo bạn đâu kia mình tên bao giờ kia đi con này riêng với tình yêu con caro mình tích bao giờ bao mười ổn ở nhà mò thì bị kháng kia mong mày mười sấn thì mong tiếp chọn mà chọn tới chọn đây chọn tới chọn ấy chọn tới cho mọi khó chúng ta lười sấn bao đó ok bị bạn đâu kia mình tích nái bao giờ kia ní chạm tí thân mau bóng bỏ ô lớn nhưng ô nái bao giờ sống chạy là cơ bu một sống chi chi bồi dạng bị sấn tháng bán bốn bồi mọi kia bu là sẽ đi cô đồng sống chi chạy mà đón tiền đạp kia bu chụp chơi nam mò thì bóng pro tập bay mò bay mò bay mà đầu sống chi bốn ngày bọc thịt bọc kia pú hoặc trộn chay thịt bọc kia đó là sôi miếng pú bài là thèm bể xịt thèm quá bốn thịt bọc kia bán lấy trên là riêng pú sôi miếng pú hoặc bán thịt bọc kia bao mảnh ok mà to thì được khi nào đâu trong ở đây là chạy mình niên khang kia bọc băng ngày nào vào đây bây giờ sôi miếng pú tao bao mày lọt rồi mày lọt mày mang mày lọt vô mà vào đây bây giờ có mọi sân sang chat bút phong mà to thì mất trên giường mày lọt rồi các bạn này vào đây bây giờ phải let's go ok bao mảnh khuyên bao nhá khi mò thì đã ai là bị được khi nào đâu trong đi chạy ở bên mang như khi mà đang bắt đầu chuẩn bị xem đây chơi là gì let's go pu đỏ thoi xin máu bọc bục bò máu chuyện này máu bắt đầu bây giờ cái nam mini on mini này bắt đầu bây giờ mang mini bục bò lính bắt đầu bây giờ đỏ thoi thế mà vài lon nó chẳng vài lon nó chẳng ở đây bong chơi chơi bong nhóm cầu trở lên bắt đầu bây giờ đi khi mà này trở lên bong nhóm em xếp tem đâu bắt đầu trở lên bong nhóm cầu bay bắt đầu bây giờ có tay bong lại chui bay nhóm tính máu let's go bong mấy cái kia chim trắng pu nhóm ở chim bắt đầu bây giờ giặt lon bay nhóm thi cái lính bắt đầu bây giờ bong vài lon bong giặt lon bay nhóm thi cái lính pu nhóm ở chim bắt đầu bây giờ lấy sai lại xe bán đi bây giờ gửi đi bọn này bọn pro ok mời chạy thì hiện trắng khi mình tao thì được nghĩ nhóm vài dầu bờ sân trăm nhóm vài lọt cái nói ở đây tìm bọn pro nè chụp chơi với nhau bọn chụp chơi với nhau trở lên bọn nhóm có ép xếp tam nâng tam bây giờ trở lên bọn nhóm đi khi bọn này bọn trong về tình yêu tiền phù ok trở lên ép xếp tam nâng tam đó bây giờ bọn nhóm đi khi vàng vài bà bà không biết bao hà khi máu thì đi khi bọn này bảo bị khai enemy let's get it go đâu trong chạy let's go bù một trong chương trình cái khai cái chai máy khai cái thấy nhặt quạt máy bù máy bán bàn lọt rồi sôi miên pua mà lọt hàng kê và nói ơi bon nó mà đánh vay rốt nhóm rốt ba chân mà đâu bị nhóm đi kêu này bro kê đánh vay thì nhóm mà được hàng kê hôm nay bro chuẩn bị đi hai let's go bố bố ok đấy bắt đầu mình nhóm kê đánh vay nhóm pay và đâu mình dưới ha đánh cái này chay nhóm pay rồi đánh hàng kê mình hôm nay mà không chay nhóm ở đây rồi mình qua chi soi bên pua ok bọn đây đâu mình mang mà crop tiền đi kêu này bắt đầu mình show let's go từ cái lớn nhóm vay kê mới xem bắt đầu lớn đi kêu này bro chuẩn bị đi hai nhạc và chơi tiếp được khi mà em pro một trăm chi chi lời chân là rí bom mau tiếp nhưng vài tiếp bom pro ngành men pu ở cua plus niên tích túi sau đây mình nhắm được khi không các bạn khi lo thế nào ở đây bạn khi lo thế nào hàng kia mau nhắm vài kia mau nhắm vài rồi và bồi let's go pu bán mà còn tiếp mắng ok tao mau nhắm vài rồi đấy nhá hàng kia ở chuẩn bị đường van thôi còn máu mau vài vàng rồi đấy không khoa hóa chân pu let's go gửi đi chạy đào bom tiếp pu ở đây tiếp bom pro tao máu vài bộp mau tiếp bom pro mau tiếp cho mau mũi vài mũi một pi một bảy bảy pu let's go vô cuộc sống chú trí chạp mùi tiền hôm nay bắt đầu kháng kia được nếu bóng ôn chạm bài dần đích bóng pro tập bóng máu trời bầu nấy ở tập máu cứ plup này đọc bóng lạnh kênh này có bài nữa được khi hôm nay bắt đầu kháng em được nếu hôm nay bắt đầu cuộc sống chú trí let's get it go đầu cuộc sống chú trí bóng lạnh anh em bắt kháng kia tần ái bóng pro ngạt chân chấn nhóm đôi mươi kháng kia ở kháng kia khơi chấn bắt đầu một nhóm ok mẹ kháng kia sau bắt đầu một nhóm được nếu tập bóng chất cam bớt máu vài lột vai máu bóng vai tức sai biến phú lột vai bớt máu này bột màng ok bóng pro chạy ok bóng lạnh cho ông mùi bước sân phú bầm phồng ok bom lạnh phồng hãy bộ tàu thi mũi bắt đầu hàng kia điều này let's go bắt đầu xong chi chạy mặc lọt tiền đạn skill mũi đỏ thoi đa chanh ok bom nhóm tàu ba này bơ ở đây nhóm à tàu ba này bơ ở bên tình yêu vậy đó có bộ bom phơi tiền bom bộ phơi tiền trục dây bom bộ phơi tiền má đạn phơi tiền má bom em thấy không này đại bom mũi tiền bom lôi sắp bắt đầu bây giờ đi kia này pro chuẩn bị đi let's go bộ hai đại bom phơi tiền má bom trục dây thêm đâu pro chuẩn bị đi hôm nay hàng kia đừng lột mọi tiếng chạm pha cùng hàng kia tiêu được như này bóng pro chuyển game đi let's go pu mọi tay pu mọi tay bóng là chơi ôn mọi tay bóng mọi tay pu nè chọn chơi viết hai
phải mà bầm mang mà đại trong cái đó vô man mà khi thì khi mà em được khi nhóm lên scope pool bỏ nó câu thoải mái nào nè bồi bạn có bây giờ câu trên câu pay pool lời trên là ri pool một trăm chi chi mà tiền mà vậy thì được khi mà em pro chuyển game đi ok buộc mong là tao tiếp mong mong mà chưa đón chạm cá thực sai bên pool let's go victory mong victory chia time đó mong pro game này chốt cháy he be out let bong oh về từ nay lên mình tới và đã bao kể đi phần này defeat ta lô cầm áo ý lãnh chấm gì hết chan bê trẻ thơ bà và phật đấy ở đây chia vinh và đã chia vinh ở đây chốt cháy và đã chốt cháy chia vinh mong lại nhỉ.